Georges Drano lit quelques poèmes de son œuvre. Alors, puisqu'on a parlé des éditions Rougerie, je vais lire quelques pages de Présence d'un marais, puisqu'on a évoqué également le paysage de Bretagne et les luttes auxquelles j'ai été associé pour défendre les marais salants de Guérande. La présence d'un marais nous révéla une histoire ancienne. Elle fut donnée au silence. Le sel cueilli, porté, laissé aux portes, qui franchit la nuit de son histoire. Prairie victorieuse de la mer, à la victoire calme des eaux lentes. Elle avait un jour dénoué ses vagues pour entrer en terre dans le marais. Se livrer au jeu des cases et des pleins d'eau. Chemin d'atelier du ciel qui se dépose dans le froid aujourd'hui. Pourquoi venu de si loin sur le plan d'une eau qui n'est pas un gouffre? Tablature des talus et place de l'herbe où le ciel attend un retour des vents. Des hommes se déplacent au coup sur coup des gestes autour de l'eau comme de fours tièdes. À la face passagère du vent, le sel revient aux lèvres. À la paroi de terre, nous entendons paroles et murmures, portes entr'ouvertes, lumière qui froisse l'eau au bord de l'outil, de la même parole marquant l'éveil. À mi-chemin encore de la parole, la marche autour de la saline qu'on ne franchit pas, l'interminable parcours habité d'appui sur le sol, de pas et de retour. Plus encore, plus avant de la parole, le sel cueilli ne s'éteint pas, écume d'une blancheur à venir, décompte des jours et des gains. Pour revenir, nous avançons. Contre quoi? Nous avançons sans accalmie et sans secousse. Contre quoi? Comme naître, comme une parole au jour, comme porté par l'éclat d'une parole, comme nous parlons sans contour d'une histoire pour gagner du temps. Jour à la surface fractionnée, l'eau ne recouvre rien. Comment surprendrait-elle? Qui lui rassemble? Tremble, elle serre contre lui, la nuit qui nous réclame. Nous cherchions le jour, où est-il? Le dos de la main au jour, enfin où était-il? Où menait-il le chemin enfin où était-il? Nous étions près de l'eau, immobiles, plan d'eau des salines, vaste séchoir d'eau face au vent, échange des jours et des temps, étendue simple, n'attendant rien de l'avenir. Venu de la mer par l'étier, l'eau, remous, vague, tourbillon, canaux sinueux, bonde, de la fureur à la patience, elle perd son ordre ancien. Ce n'est pas le sommeil, un jeu de niveau, escalier d'eau avant la chaleur. La disposition est prévue, on passe, on rencontre un autre site, une autre durée. D'un lieu à l'autre y entre la couleur de l'herbe, rase, épaisse, les vases qui retiennent, d'où partent des pas dessinés jusqu'au talus de terre ferme. Que l'on reconnaisse enfin le trémet, l'œillet, le cobier, la ladure, les délivres, est une histoire qui s'emplit à mesure de nous-mêmes, se répétant dans le circuit de l'eau. Des hommes, des femmes travaillent, ce sont leurs corps qu'ils font voir, penchés sur l'eau, tirant les reins, tournant avec eux le bois où ils tournent, portant le sel, ils ont à vivre. Personne ne répond à leurs questions. Personne n'y répond vraiment. Ils s'approchent un jour ou l'autre pour voir, mais tout est convenu d'avance. Là, il y aura une route. Ici, un immeuble. À l'endroit où cette femme est assise, ce sera un mur.
Allées forestières. Plus loin, c'est le récit continu des forêts qui se livrent aux puissantes frondaisons. Hors des clairières et des jeunes coupes, qui sont autant de chambres à ciel ouvert, où la lumière est trop brève, où les longues heures nocturnes baissent la garde des nuages, quand les eaux noires attendent la lune au fond des mares. À quoi bon le ciel étoilé? La forêt est un miroir aux lueurs vagabondes jamais éteintes, sous le masque des feuilles. Des allées forestières s'échappent des sous-bois pour rejoindre d'obscurs sentiers, où les brumes des fondrières enveloppent les corps des arbres pour des trajets inconnus, loin des lisières et des essarts. Le chasseur. À travers les bourgs où il ne craint pas d'être vu, il revient le goitreux, les mains posées sur ses mamelles pleines de cartouches, exhibant l'insolente grossesse de son sac. Ce qu'il dit dans son bonheur hilarant nous glace, et le récit de ses exploits conduit sa lèvre au tremblement. Fin noir, il aime la bête poursuivie jusqu'à la maigreur. L'horizon pour lui n'est qu'un point furieux de poudre et de salve. Avertissement au vainqueur. Installé dans ta bienveillance de vainqueur, tu ne t'es pas méfié de ce rougeau qui te regarde à travers sa ruse campagnarde. L'air que tu respires lui appartient, et chacun de tes gestes lui rappelle un massacre. Pour t'atteindre, il s'est fait un visage au contour apaisant. Déjà, il te soulève et compte sur tes souliers pour continuer sa route. Il te fera rêver que ta ville vole en éclats. Je peux te lire ce qu'on avait publié en partie dans Chien dent, La barrière de pluie. Ah, J'aime beaucoup ce poème-là. je peux boire un coup? Ah, bien sûr. Je vais dire un petit préambule, là, pas? Oui, oui, bien sûr. Alors tu me fais signe quand il faut. Alors La barrière de pluie, ça appartient à une série en grande partie inédite. Ce sont des sortes de récits-poèmes qui me sont venus à la suite d'événements que j'ai vécus au cours de missions humanitaires et culturelles au Burkina Faso. Donc voici le plus bref de ces petits récits. Nuit à Piela. Sur une terre qui efface tout et sombre très tôt dans la nuit, seuls les animaux se souviennent de l'existence du jour. Nous occupons une modeste maisonnette derrière les manguiers. La nuit est chaude, le sable est monté jusqu'à la lune. Alors commence le nocturne des animaux, avec les aboiements des chiens qui, de l'un à l'autre, semblent mesurer les distances, d'ici à là et là-bas, de concession en concession, jusqu'au fin fond de la brousse. Et encore plus loin. Ils n'en finissent pas de se répondre lorsque la vieille pompe rouillée d'un âne entre en action et remonte des paquets d'obscurité derrière la paroi. Puis surgissent, dans un complet désordre, bêlements, mugissements, grognements des porcs, des moutons et des chèvres, piaulements des poulets et des pintades, ainsi que les cris d'étranges oiseaux noirs et blancs dont le chant mélodieux s'apparente à un grincement de porte. Tous ces errants du jour, en quête de pitance et de points d'eau, laissent monter dans la nuit la plainte de leurs existences. Enfin, tout retombe dans le silence. À peine si l'on entend le piétinement hasardeux de quelques zébus qui déambulent dans l'ombre d'un air absent. Puis la nuit se ferme jusqu'au réveil matinal ouvert par les cris des coqs dont les appels viennent alléger la pesée de notre sommeil. Merci Georges. J'ai fait ce que j'ai pu.